Ma'pa'sidu' pakabolong lako kita mintu' sola nasang, salama' sitimbang bating, paiman silanda' pario. Passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pak to kumombong bulan tatontong umpasitaranak piki' allo masangke, umpasiloloan piki' kulla' mabia dadi. Anna manda' penaa ma'bulo bodong, tintin sunga' mentangkea' rari, nataranak passakkena Puang, nasaladanki' ra'pak-ra'pak nato kumombong, rara'ta paurungi to untabara ke'de' bangun banuanta sola nasang. Lumokkon tadaloa ta tangga mairi', tongtau nola tampo malolo untete randanan manda' tang kelok-kelok tumete tampo batingta. Tarampo tang pitalolan tenge tu'tun tang te esso kambutu. Langngan la untongkonni allo leko'na, la unnisunni kulla' sumulena inde dao. Nene' ma'dadi, dipaturu-turu to lamma' dao te tangngana sondong dipalo te to matindo dao te, tikutambenna tanana samba' dao te pangararukna nene' diponene'. Nakukua situru' la kendekna te dao matanna allo sipangalola lalanganna te dao surona padang inde dao allo masangke kulla' madarinding. Pada la tibungka'i randan dipudukku dao te tongkonan kadang, pada la tiko'ka inde buakan lengkona lilaku dao te pandu paulelean. Langngan la pasungkungan puduk jomai to ma'rapu tallang, la endek la paumpuran pau-pau jomai makalimana angka to ma'kaponan ao' inde to lambi' to sona langkan. Langngan la sumambo kada nene' la endek la umpasubussa bisaranna to dolo dipotau bunga'. Susi kada disedan sarong domai banua nene'ta bisara ditoke' tambane baka domai tongkonan to dolota. Paloloanna esunganna to dolo dipotodolo. Digente' te mai to dipobukunna buangin dipotarongkona kayu asi dipolollo'na sendang lalong. Tau mamma'i kada nene' umpetindoi bisaranna to dolo dipotodolo. Digente' to dipopasa' banuanna dipotammuan tarampangna ke bendangi ma'lalan ada' tampangna tondok la tuka' la solo'. Sa'burang to parengnge' lalanna te tangngana tondok lili'na padang di Lampio pakala tiumba padang di Tokesan. Lungkala makaraengna to tumang parara' tangga to ma'pana'ta lammai kombongan sallo'na to sangdundung pindan. To sangirusan gori-gori to tangngana tandai mekabo'yo. Tangngana issan mekata'ka durekke bisa umpatale ambun sukaran alukna datunna suruga. Dao te balulang malipu sanda kasalle dao te tetungka apa'na ma'lipu mangka ditari. To ma'parenta randuk dao mai badona, sae tama te tangngana tondok. Makalima'na raka lako kita mintu' sola nasang, tang lako upu', ta'ge-ta'geranni passalang tengko ilu batang kaleta simisa-misa. Sileleki' kupekatabei, pantanki' kupessimanni. Kupadolo kupaundi kupopentangnga-tangngai tongkon kumua tiba imbingngai maninde randan di pudukku kulangnganmo dikka' tang ma'kada tongan. Napotirambammi patiran sangka'na te dao ambe' natang manda' dikka' kuporindingi sunga'. Tiamba sulipakki mani buakan lengkona lilaku kurekkemo dikka' tang ma'tundu maleso. Napotirambammi burana padang lupana pa'panaungan natang manda'mo dikka' kupukulambu bamba penaa. La kukua indena' mangaku kumba mangore tanda tinaran massosso darrengi mempala patomali umballa ara' manipi'ku umpatado pala mabusangku. Kumua aku tali-tali bannu aku beke bela darang. Mane la menada' na dao te tongkonan kada, mane la massikola na dao te panitona pa'ulelean. Tang aku ampunna kada, tang aku kaopenanna bisara. Kada kukangkare te langngan la kupasumambo dao mai te tongkonan kada, la kuambo batang-batang dao mai te panitona pa'ulelean. Nakuissan kutandai kumua budaki' matua induk lan te tangngana tondok dikki' banu karurungan lan te ma'lipu mangka ditarik. Pangtaranaknaki' tongkonan panglolloannaki' esunganna to dolo dipotodolo. Digente'ki' ia to maluangan batu ba'tengta to masindung karangan pa'inaanta maloga penggirikanta. Nakitamora ma'pasipatu tana dio batang dikaleta, ma'pasidundu katonan dio tondon to batangta nasumpu lolokna, naupu' pendaunanna inde ada' dirundunan bulo lan te ma'allo totemo. Belanna nalambi'mo tandan allu'na, nadete'mo kulla' kasidollokanna, la umpatengkaki' ada', situru' ada' malutena lan te lepongan tondok, la umpatengka sangka', situru' sangka' sura' madatu lan aluk kasaranian. Iyo dadi diparampo mali' lako kita mintu' to ma'rapu, sikambi' te mai purana sepu', silolloan te mai lumpa-lumpana te mai tadoan sappa, tasirampu-rampumo inde inan pa'papangnganan, ondongpi lako kamu torro indo' lan te tangngana tondok. Te mai to mangka naria kada situru' pekakan sangburan malutena, tapasakka'-sakka'mo kaleta belanna ke umpata'paki' matadoanta langngan te babanganna te katongkonan pessulunan to mario. Makambanmo te mai buntu mali', tane te kaboro' tu rampo la umpalidan katongkonan, tu'tun sidikkanan sola te mai to rantang buana. La kukua tabe' langngan te babanganna te katongkonan pessulunan to mario, la kukua tabe' ta patana rampa talinga duanta sola nasang, ta palidan maya-maya pili pa'peranginta. Kulangngan la undandan gayang sangarara' tadang tongkonan kada. Endek la umpatokosoki bulawan, pa'gataran bulawan to dao mai te panitona pa'ulelean rombongan, ma'pepissan tu la umpasakka' kalena. Iamotu rombonganna Sane Palen, Mangape Lampio, rombonganna Sane Patrik jomai Makassar, rombonganna Sane Talia Makassar, rombonganna Sepa Bale jomai Bebo, rombonganna Sepa Yos Pangrapa, rombonganna Ne Kori Ba'tau, rombonganna Mama Elvis ba'tu Sane Jesi Tangadan, rombonganna Mama Elvis ba'tu Ne Jesi Tangadan, rombonganna Sane Ardi Popong Tokesan, rombonganna Mama Lulu jomai Lu Banggai Palopo, rombonganna Sane Joyce Tiangka Kaero, rombonganna Ne Reski Karassi Makula, rombonganna Sane Pani Durian, rombonganna Sapong Gilbert Sundu Lampio, rombonganna Abe Saranga Lame Gantaran, rombonganna Sane Ibel Gantaran, rombonganna Sane Ripo Gantaran, rombonganna Weni ba'tu Bapak Jason jomai Tokesan, rombonganna keluarga almarhum Sane Rolin Gantaran, rombonganna Joni Lamai Gantaran. Dadi ia nasang to rombongan tu mangka disa'bu' tu sangarara'na dao mai tongkonan kada, tu la umbendan kambutu rara'na, la umpalidan katongkonan, la lendu' tama te lantang karampoan boyo kaisungan to mataka. Iyo dadi mintu'na rombongan tu mangka disa'bu' tu sangarara'na dao mai te tongkonan kada. Dadi tabe' dipalaku jio mai tampak kanukunta sae langngan tampak beluata, iyo tama rombongan siamo mai. Iyo apa na bela gai'na digaraga te karampoan boyo inde ba'tu kaisungan to mataka la tanai sipamatua induk to ma'rapu tallang, sipabanu karurungan angga to ma'kaponan ao', sipamatua induk diong kapuran pangngan, sipabanu karurungan diong pelambaran bolu. Iyo dadi mintu'na rombongan tu mangka disa'bu', iyo tabe' tama rombongan siamo mai. Iyo lako to ma'doloanan na pasakka' kalena do. Kua tabe' timayu boko'ku siman sa'de kanan kairikku. Tabe' parandena tondok siman tangadanna pangleon. Tabe' angga mintu' to massalialang, to ma'kambuno sane dao te panito disembang dao te langngan siayo. La langngan pa'laung kangkang kada nene' la endek pa'laung palempang bisaranna to dolo dipotau bunga'. Belanna susimo ia ada'na lepongan bulan, tenmo ia sangka'na tarik tiku randanna pandan matarik allo. Ke langnganki urrundunan bolo sangka'na kalamburan kulla', umpete malawaran te mai sangka'na katampuranna pasia. Belanna inde dao ambe' pessompoan liu kaboro'na lambi' tandan allu'na nadete' kulla' kasidollokanna. Dipa Umpatengka ada' situru' ada' malute lalan terebangan tondok, la umpatengka sangka' situru' sangka' sura' madatu lan aluk kasarani. Kumua ke dikilalai lenni ke dipalannara wai. Tonna randuk saki ullanna lako batang dikalena, timpa mulanna rampo ma'posanga-sanga dio tondon to batangna. Tamengkata'ka te mai anak nadadian, tamengkaboyo bingsu nakianakan makanima'na. Lando lalanni pedampi to tiang, ullang kapataunanni petamba to lakang. Umpellambi'i banua pa'dampian rumah saki sa'buran malutena. Ditua' barra'mi pedampi to tiang tama batang dikalena, ditongkangi nande tamba to lakanga. Apa tang sipatu tanamo pedampi to tiang lako batang dikalena, tang sipanta tana-tanamo ia tamba to lakanga dio tondon to batangna. Belanna ia mai nakabuda ia tu la kumpang rokko rampe matampu' diong kabotoan kulla' male ma'lino misa ma'tondok tang sola tau, gatumi angin dipudukna, tina'mi bamba kollong. Sanda tumangimi banua nene'na, pantan siganmi tongkonan to dolona. Tumangi-mangi'mi padang di Lampio, sidan-sidanmi padang di Tokesan. Apa la tapatumbari lako la taduang diapari. Salu sanda la dilempangan, pangkul la dipelalundunni, ke napapatuyoki ke nasanda simisa'ki. Puang Matua umpabenganni, Puang Matua unnala sulei sanganna Puang la dipudi sia la dipakala'bi'. Tanda tasikna diong te ma'allo totemo, toding minanganna diong te kulla' to marassan, situndan to mamma' mirara makamban, siruyang kaboro'mi buku tang sipeadera. La tiumba'na lammai te tangngana tondok dollong, lammai te lisunna pangleon inde padang tuo balo' kalebu batu lapparan. Angga te mai. Pantaranakna tongkonan panglolloanna esunganna to dolo dipotodolo. La kukua titengka sia ia to lenteke, tatibaen sia ia to pessoeanta. Langngan sia io kalamba sibarru barana pantaranakna basse kakanna padang di Makale. Tuo to kulla' mangka dipelendu'. Nanai bendan nasulle gayangna tanduku tata' natunan langi' solon tarapangna takia' bassiamba bunga pa'gantianan. Langngan sia io kalamba sibarru barana, pantaranakna talinga rara'na padang di Sangalla', suling bulaanna to ma'duang salu to ma'kalo' simisanan lili'na padang di Bebo. To digente' palasa makati, to digente' tanduku beuaran lili'na padang di Tokesan. Langngan sia io kalamba sibarru barana to nataranaka tongkonan layuk nalolloan esungan pa'kalandoan. Lili'na bua ponrang makkole bae bunta. Angge rongko naonganni masamba nasare ongi, langngan duka sia io kalamba sibarru barana pantaranakna padang di Mangkasa. Dio te ranteang tui tang pindaia'na. La tanai sipamatoin duku to ma'rapu tallang, sipabanu karungan angga to ma'kaponan ao'. Belanna marassan munggaraga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran. La umpalimbong kapuran pangngarro kasuleng karara'ta, la umpatasiki loreran mambua tasaka diong esungan makarangita, pakala umpalimbong kada sangbuku kumua, tutunmo karampoanta, langngan kitimang ma'pulo lollong ende kirande ma'ao tangkeleso. Tabe' lako kita indo' sola nasang. Belanna tente kada sangbuku, la naparampo to pa'rannuanan Bapak Camat Sangalla' Utara, sola nasang, tabe' kiben attunna langngan umparampo kada sangbuku lako kita mintu' sola nasang. Ya. Terima kasih pemangku acara yang telah memberikan kesempatan kepada kami sebagai pemerintah Kecamatan Sangalla' Utara. Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan. Mekatabe'na lako to parengnge' lendena Lampio, Palu, lan mai Sangalla', dan beberapa tempat yang datang di pelataran duka cita pada saat ini. Mekatabe'na lako rumpun keluarga yang mengalami duka cita, susimoto tu yang perlu kita alami, lalan susi te mete'na la disala. Atas nama pemerintah Kecamatan Sangalla' Utara dan keluarga, kami menyampaikan turut berduka cita yang mendalam atas berpulangnya orang tua kita, anakta, nenekta, siunu'ta. Cuma satu hal yang saya ingin sampaikan kepada kita, sekaitan dengan mewabahnya virus ASF, African virus yang hanya menyerang babi. Lebih ganas daripada virus corona. Virus corona menyerang manusia. Virus ASF ini atau saki bai hanya menyerang babi, tetapi kemampuan hidupnya melebihi virus corona. Ianna io tene bai, dia kemampuan hidupnya 15 sampai 16 hari. Bisa kita bayangkan. Ianna io kotoran kasarna, patabe' te dengki mane kumande atau minum kopi. Io kemampuan hidupnya 160 hari. Ianna io daging beku, susinna mo te mai kokoran rambu tuka', rambu solo'. Na den te mai tawata, na dibaa lako banua, na langsung dipatama kulkas, dia kemampuan hidupnya di daging beku 1000 hari. Kada sangbuku. Tu mangka nasoyan Bapak Camat Sangalla' Utara, kikua kurre sumanga', bokoran inde katuoan sunga'. Na tontongki siallara' lan te kamarintinan, ra'dangki sisumpa bulaan lan te lambananna kamadandenan. Kitontong ma'tabe' suleng karara'na, ra'dan messiman rokko timbang tingayo makaraengna, angga te mai to manda' panaria tandun. Inde lantang karampuan bo'yo' bintin panololloan inde kaisungan to bata'ka kukua tabe'. Mangkaki sitiro lindo to ma'rambu tallang, obu'ki simantan berupa angga to ma'kaponan ao'. Te mai anak nadadian bingsu nakianakan le'to barra'na bolo kaindi'na mintu' rapu tanda tiku te dao ambe' pessembuan liu kaboro'. Sipamatoa induk diong kapuran pangan, sipabanu karungan diong pelambanan baulu. Makalima'na tamangkamo natarana. Inde wainna Pong Mula Tau yombo' di batu pirri' kalo' lempan di Batara tu mangka nasorong pindan te mai to rara indo' lan te tangngana tondok. Te mai to mangkamo naria kada situru' PKK Sa'buran Malutena. Nalambi'mi tandanna allu'na, nadete' kulla' kasidollokanna, kilalanganmo sanglao eran kami to pasumbungan puduk, kilaindenmo sangente' napelalan kami to paungkuran paulelean. La diongkanni ma'mereng salu diong ma'passarandanan diona te mai katang palambiran. Makalima'na te mai katang maupuran, kumua torro makamban te mai katang palambiran, masirri manapa' te mai katang maupuran. Untandung-tandunganni tanda bu'tunta jomai ba'bana lembang rampo umpalidan katongkonan. Mintu'na to tang la tabammo badiong ba'teng dio batang kaleta, tang la takangkangmo malloi nai tondok sabatangta lindo mairi'. Belanna ke kutiro-tiroki' mati' kupa'ta'pai mata, tae' biriki' tau senga', pantarisan to lelean uran kita nasang mate umbating rinting te ma'rio-rio. Na la kukua tabe'ta, panaran rampa talinga doangta, tapalidan maya-maya pili' pa'peranginta kulangngan pa. Urrunganni tanda bu'tunta dao mai tongkonan kada, tanda manassana tu jona katongkonanta, tang la napotirambara tuata, tang la napoli'pang parayangta. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Ne' Pani. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Pani Durian. Belanna taruk to siosso' mimi to siturang dadi rompong tanda tasikki rara makamban untoding bulangi buku tang sipiaderan. Tutun ma'tangkian suru'. La umpatarruki katongkonan ba'tu la umpasundunki kamarintinanta lalangan ki alang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Pong Gilbert. Pong Gilbert Sundu. Rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako sia Ba Epan. La umpatarruki katongkonan dao alang letter B. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Palen. Ne' Palen Mangape Lampio. Rampo tanda tasikki rara makamban untoding minangai buku tang sipiaderan tutun ma'tangkian suru' la patarru' dukaki katongkonan dao alang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Ne' Patrik. Sia Ne' Patrik jomai Makassar, rampo ma'tangkian suru', la umpatarruki katongkonan ba'tu la umpasundun kamarintinan, la indoki bana marinting. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Talia, sia Ne' Talia jomai Makassar, rampo ma'tangkian suru', la indo dukaki bana marinting. Katongkonan kamarintinanna sia Pa' Bale, Pa' Bale jomai Bebo, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako sia Ne' Niel, la umpatarruki katongkonan la mentamaki lan tana Ne' Niel. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Yos, Pong Yos Pangrapa, rampo ma'tangkian suru', la umpatarruki katongkonan la indoki bana marinting. Katongkonan kamarintinanna Weni ba'tu Bapak Jesen jomai Togesan, rampo tongkon mempatu lako sia Bapakna Epan, la mentamaki lan tana Bapak Epan. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Kori, sia Ne' Kori Pa'tau, rampo ma'tangkian suru', la indoki bana marinting. Katongkonan kamarintinanna sia Ma' Elvis, sia mamana Elvis ba'tu Ne' Jesi Tangdan, rampo tongkon mempatu lako sia Ne' Niel, la umpatarruki katongkonanta la napatirangki inan sia Nene'na Niel. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Elvis, katongkonan pakamarintinanna Ma' Elvis ba'tu Ne' Jesi Tangdan, rampo tongkon mempatu lako sia Ma' Epan, la mentama lan tana sia mamana Epan. Katongkonan kamarintinanna Ne' Ardi, Ne' Ardi wei, jomai Tokesan, jomai Po'pong Tokesan, rampo mempatobali tutun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Lulu, Mama Lulu, jomai Luwu Banggai, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Joyce, Ne' Joyce Tiangka Kaero, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Reski, Ne' Reski Karassik Makula, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako anak to mate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Abe Saranga, Abe Saranga lan mai Gantaran, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako sia mamana Ica. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Ibel, Nene' Ibel Gantaran, mempatobali tutun kaboro' lako sia mamana Ica. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Ripo, Ne' Ripo lan mai Gantaran, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako sia mamana Ica. Katongkonan kamarintinanna Joni, Joni lan mai Gantaran, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako Rian. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum sia Ne' Rolin, keluarga almarhum sia Ne' Rolin lan mai Gantaran, rampo tongkon mempatobali tutun kaboro' lako Rian. Lako kasusimo sangararata, pa'gantanan bulaanta, langngan kurorongani dao mai te tongkonan kada. Denna saupa' na iatu katongkonanta la sumpu lolokna la upu' pendaunanna. Tabe' lako kita salurana salubuku tu manda' panarietannun te lantang karampoan boyo kaisungan to mataka kukua tabe'. Ta buka ulang masuleng karada'ta, ta kukaran balikan lentekta, ta tibiro marampa' lako inan la tanain patarru' tu jona katongkonanta. Iyo, diparampo mali' lako kita salu rara salu buku, tu rampo umporongan rara makamban, umpolambanan buku tang sedia diran, buku ma'tangkian suru'. Iatu la disitiruan tu jona tangkian suru', iamotu Yopi. Tole pa iatu tangkian suru', iatu la disitiruan Yopi. Kita to ma'rapu, lako kita to ma'rapu, tabe' ta karinganan kaleta, ta patiroanni inan te mai to rampo tongkon, la nanai pataru' tu jona katongkonan. Iyo, belanna tae' na dinomoro'i tu karcis inde, dadi tabe' ta karinganan bangmo kaleta, ta patiroanni inan, la nanai pataru' katongkonan te mai salu rara salu buku. Iyo, dipamaleso lako kita sola nasang tu rampo ma'tangkian suru', iatu la disitiruan tu jona tangkian suru', iamotu Yopi sola Kadar. Tole pa tangkian suru', iatu la disitiruan Yopi sola Kadar. Iyo, iatu rombongan sitarru'na tu la pasaka kalena, rombonganna Nene' Eka jomai to Kesan, rombonganna Indo' Sinta jomai to Kesan, rombonganna keluarga Nene' Dua to Kesan, rombonganna keluarga Papa Ardi, Batu Dolla, Buntao, rombonganna Meri Pasongli to Kesan, rombonganna Ika sola Linna to Kesan, rombonganna Ne' Laso Kellenan, Batualu, Sanane Itro, Batualu, rombonganna Mama Lisa, Karassi Makula, rombonganna Ne' Yonal, Karassi Makula, rombonganna Bapak Ramti, Maruang, rombonganna Sane Wira, Tanete, rombonganna Nene' Tasya, to Kesan, rombonganna Ne' Resi, Maruang, rombonganna Y.S. Bandaso, Balombong, rombonganna Bapak Elling, Masamba, jomai Masamba, rombonganna Sanane Digel, Raru, rombonganna Boni Ristia, Kampung Baru Makale, rombonganna keluarga Sanane Ai, Rantelemo, rombonganna keluarga Ne' Rampo, Ampan, rombonganna Ne' Marel, Makula, rombonganna Sane Wempi, Maruang, rombonganna Sane Marcel, Lampio, rombonganna Sane Bayu, Maruang, almarhumah Indo' Lollo, Maruang. Iyo, iya nasang to rombongan tu mangka disa'bu tu sangrara'na dao mai te tongkonan kada, tu la umbenan kambutu rara'na, la umpalidan katongkonan. To mellambi' katiumbaran, to mindete' katollongan. Tangi', tangi' te kalambi' malimongan taratui. Tu mangi'-mangi' inde landolonga, si'dan-si'dan inde salle a'riri. Te dao para tipassare gayang, tiampalle to ti langi'. Nanai londong ma'kada tongan, saulan mempautang sala-sala. Iamo metundan lako ba'bana lembang meruyang kaboro', yang kaboro' buku sipeanena. Tang tatirorika lako tang ta'parika matanta. Susi to sarita to lamban ten to mala to unnorong. to salebu' tikembong, den to gaun kumararak. Sia io kalamba sibarrung barana' mengkara'pa dio te ulu ba'ba disali sangka', dio te tarampang ditande penanda bisara. Tongkon batu rupanna pangkarisan mala'bi'na. Pantararakna padang di Batu Alu, tondok Kalindo Bulanan, tana kabarrean kulla' tondok. Nanai bendan tongkonan dua, nai sungi banua a'pa'. Tondok umpoulu mala'bi' padang di Songgo, umpoengko bulaan padang di Tamporan. Langngan sia io kalamba sibarrung barana' pantararakna padang di Tokesan. To digente' palasa makati' tanduk beuaran. Tongkon duka batu rupanna pangkarisan makaraengna pangkaranakna batang penanian, nalili'mi sa'ba ba'bana to diba'ge aluk ma'lalong-lalong, sangka' ma'kasea-sea lili'na padang di Buntao'. Langngan sia io kalamba sibarrung barana' pangkaranakna basse kakanna padang di Ma'kale. Ka batu rupanna pantarisan mala'bi'na pantaranakna, tondok titanan tallu daenan samba' batu lalikan, tondok to sangbasse nene' diponene', sangkalapanda to dolo dipotodolo, daenanna Batara Guru. Lili'na Bambana Wara'. Unnola padang di Maros, umpolambanan padang di Bugis. Misa dio-diona mai saung tangngai nalambi' melambi' to lao katonan padang. To lolo pintu deata tondokna dua bonting daenanna tallu topong. Pangalelleng budinna Puang passembang tang ditirona. Nalelleng tang nawasei, nasembang tang nala'boi, apa bua' dipatumba la taduang diapari. Puang untoe gontingna lino salliranna te daenna. Kenna inayanta duka tongan, kenna ba'tengta duka laliu, kumua tang tatangka pa ia la male, tang tabengan pa ia membokong. Molikka kombong talimpuru. Nakua di batingku pangngo'tonan marioku, ambe' ke mamma'komi tana, matindokomi daenan, matingki to Lampio, marintingki to Tokesan. isungan makaraengna. Angga te mai to manda' massalialang minten ma'kambono sane dao te panito disembang dao te langda' siayoka. Ondong rokko suleng karara'na angga salu rara salu buku to manda' suleng karara'na binti pariwan mala'bi'na. Lan te lantang karampoan goyo kaisungan to mata'ka kukua tabe'. Mangkamiki' sitiro lindo to ma'rapu tallang, upu'ki' simata berupang to ma'kaponan ao'. Sipamatoin duku diong kapuran pangan, sipabanu' karurungan diong pelambaran bolu. Makalima'na tamangkamo nataranak inde wainna Pong Nula tau wai ombo' di Batu Birri kalo lempan di Batara. Tu mangka nasorong pindan tamai torroan indo' lan te tangngana tondok, tamai to mangkamo naria kada situru' pekakasa kurang malutena. Nalambi' dukami tandan alukna, nadete' kulla' kesidollokanna, kidalanganmo sanglao eran kami to masumbungan puduk. Kila indekmo sangente'na pelalan kami to paumpuran pa'ulelean tontong la ma'gamara gandang dao mai to tongkonan kada. Rara la ma'mindan kumarissing dao mai te panitona pa'ulelean dipotedong-tedong tempe dipokarang bau pa'lak. Kumua torro makambang pada tamai katang palambiran masiri manapa' tamai katang maupuran. Untandung-tandunganni tanda bu'tunta jomai ba'bana lembang raumpo umpalidan katongkonan. Langanni bani mitimba tang ponno burana te mai taduan sappa. Kendekki mani misiok tang lempan kalelingna loleran mambua tasak ba'tu tang unnisa ia mani tangngana ampa'. Sorongan wai lassu tang untanda ia mani pemarangpang lisuan ra'na ranteang tuyu inde sakke dipamatanna. Dolonai mani kipaondina-ondinnamo kipodolomi langngan mamaliang ba'teng mikendek morossoina. Misule mompo kinalloi lalan lako ongan dibanuammi mimamma'mo nakundun mimatindomo nakalubamban. Napomasakka'mi te mai buntunna mali. Apa ke kutiro-tirokomi mati kupata'pai mata. Kamu-kamu pang taranakna pande paliu pang loloanna ta'dong kaissanan. To malongan ia batu ba'tengta, to masindun ia garangan pa'inaanta maloga pengngirikanta. Nakita mora ma'pasipatu tana dio tondon to batangta ma'pasulundu katonan. Nasumpu lolokna kamarintinan upu' pendaunanna te mega madandenan. Makalima'na raka tatontong ungkilalai kadanna nene' pepasanna to dolota to kumua sallebu duka dao tangngana langi' nasitiro lindo papuangna. Gaun duka dao panglisuanna Batara nasimanta berupa patome kombong garaganna nakombong duka tang ponnoi langi'. Kumararek duka tang sumpu di Batara. Ondong kita torro tolino mairi' to mentau mata to didadiangki' tang palambi' to dibissarangki' to tang maupu'. Ondong pi kinalambi' kita mai maran-maran mata, nadete' kita mai tinaran bamba kollong makamban katang palambiran, masirri manapa' te mai katang maupuran. Nala kukua tabe' tatu manang rampa talinga lewa'ta sola nasang tampale dan maya-maya pilipa' perangin tangga mairi'. Kulangngan paurroronganni tanda bu'tunta dao mai te tongkonan kada, tanda manassana tu jona katongkonanta apa sitengka lulu kedui mani mai te mispe sangarara'ta. Sipembulenan makairi mani pa'gataran bolawanta. Mintu'na tang la tabamma diong ba'teng tang la takangkangan malloi nai tondon to batang tangga mairi'. Iamotu katongkonan kamarintinanna Ne' Joyce. Katongkonan kamarintinanna sa Ne' Joyce Marurung Lampio. Rompo tanda tasikki rara makamban toding minangai buku tang subiareran tu matangkian suru'. La umpatarruki katongkonan batu la umpasundunki kamarintinanta lalanganki alang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Sane Laso Kendenan. Sang siturusan sang tiangkaranna Sane Laso Kendenan Batualu. Rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako mintu' anak to mate. La umpatarruki katongkonan batu la umpasundunki kamarintinanta. Lalanganki alang letter C, alang letter D, nalantang nomoro 7 sitaru lantang nomoro 21. Sitarru'na sang siturusan sang tiangkaranna Y.S. Bandaso. YS Bandaso Balombong. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako mintu' anak to mate, la umpatarrudukanni katongkonan ba'tu la umpasundunki kamarintinanta, la langnganki alang letter C, alang letter D, lantang nomoro 7 sitaru lantang nomoro 21. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Ne' Eka. Ne' Eka jomai Tokesan, rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate, la umpatarruki katongkonan ba'tu la umpasundun kamarintinanna, la mentamaki lantang nomoro 7 sitaru lantang nomoro 21. Katongkonan kamarintinanna Indo' Sitta, Indo' Sitta jomai Tokesan. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Adit, keluarga si Bapakna Adit Makassar. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna Meri Pasongli, Meri Pasongli jomai Tokesan. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate. Sitarru'na sangsiturusan sangtiangkaranna Ikka sola adinna, Ikka sola adinna jomai Tokesan. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Rio, sia Bapakna Rio jomai Balikpapan. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako mintu' anak to mate. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Itro, nene'na Itro jomai Batualu. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako mintu' anak to mate. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Lisa, Mamana Lisa Karassik Makula. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako Ogi sola adinna. Mintu'na to, mintu'na to la umpatarruki katongkonan, la langnganki alang sitaru lantang nomoro 7, lantang 21. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah sia Ne' Lantang. Keluarga almarhumah sia Ne' Lantang Patua Leatung. Rampo tanda tasikki rara makamban. Untoding minanga buku tang sipiaderan tutun ma'tangkean suru'. Lenneki banua marintin, lantang 23, 28. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna almarhumah Indo' Lollo. Almarhumah Indo' Lollo Maruang. Rampo mempatu-bali tutun kaboro' lako sia Ne' Niel. La umpatarruki katongkonan la mentamaki lantangna sia Ne' Niel. Ba'tu la umpatarruki katongkonan la mentama lantang nomoro 3, lantang nomoro 5. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Yonal, Nene'na Yonal Karassik Makula. Rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako sia Nene' Ogi, la umpatarruki katongkonan la mentamaki lantangna Nene'na Ogi. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Ranti, Mamana Ranti Maruang, mempatu-bali tutun kaboro' lako Ne' Niel, la umpatarrudukaki katongkonan la napaturangki lan sia Nene'na Niel. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Ne' Wira, Ne' Wira Tanete, rampo tongkon mempatu lako sia Ne' Niel, la umpatarruki katongkonan ba'tu la umpasundunki kamarintinanta, la langnganki alang letter B. Katongkonan kamarintinanna Nene' Tasya, Nene'na Tasya jomai Tokesan. Rampo tanda tasikki rara makamban untoding minanga buku tang sipiaderan tutun ma'tangkean suru', la umpatarruki katongkonan ba'tu la umpasundunki katongkonanta la langnganki alang letter A. Katongkonan kamarintinanna Ne' Resi, sia Nene'na Resi Maruang, rampo ma'tangkean suru', la umpatarruki katongkonan lenneki banua marintin. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Elling, Bapakna Elling jomai Masamba, rampo mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate, la mentamaki lantang nomoro 7, sitaru lantang 21. Katongkonan kamarintinanna Nene' Digel, Nene'na Digel Raru, rampo mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate, la mentama duka lantang nomoro 7, lantang nomoro 21. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Poni Ristia, Poni Ristia Kampung Baru Makale, rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Ai, keluarga sia Nene' Ai Rantelemo, rampo tongkon mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate. Mintu'na to, la umpatarruki katongkonan, la mentama lantang nomoro 7, lantang 21. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna almarhum sia Ne' Rampo, almarhum Ne' Rampo Ampan, rampo ma'tangkean suru', la mentamaki 23, 28. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Marel, Nene'na Marel Makula, rampo mempatu-bali tutun kaboro' lako anak to mate, la mentama lantang nomoro 7, lantang 21. Katongkonan kamarintinanna Ne' Wempi, sia Ne' Wempi Maruang. Rampo ma'tangkian suru', lainnaki' mano marinting. Katongkonan kamarintinanna Ne' Marcel, sia Ne' Marcel Lampio. Rampo ma'tangkian suru', lainna dukaki' mano marinting, sitaru lantang 23, 22. Katongkonan kamarintinanna Ne' Bayu, sia Ne' Bayu Maruang. Rampo ma'tangkian suru', la mentama 23, 22. Katongkonan kamarintinanna Nene' Iski, sia nene'na Iski Patua. Rampo tongkon mempatumali lako keluarga sia Ne' Tarrapa. La mentama lantang nomoro 3, lantang nomoro 5. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Ale, keluarga sia Ne' Ale jomai Tokesan. Rampo ma'tangkian suru', lainnaki' mano marinting. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Ardi. Keluarga sia Papa Ardi ba'tu Dolla domai Buntao'. Rampo tanda tasikkira na makamban untaring benangai buku tang sembeleran tu'tun ma'tangkian suru'. La umpatarruki katongkonan ba'tu la umpasunnanki kamarintinanta. La langnganki alang letter A. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga sia Ne' Dua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Dua, jomai Tokesan, rampo ma'tangkian suru', la patarruki katongkonan, lainnaki' mano marinting. La kukasusi masanga rarata, badanna mula onta langngan kuroronganya domai tongkonan kada, nakukua tabe', denni mani sanga rarata, badanna mula onta tanda bu'tunta raka, pempatuanta raka tang maleso lidan tang mamili pa'baranginta, la kukua tabe' takaringanan kaleta, tarampo inde meja protokol, tapasitolonganni na masero pindan tu diona pa'gantiananta. Nakuami kadanna mintu' to ma'rapu tallang sumpu puru nangka to ma'kaponan ao' anakna dadian tingsu nakenakan makalima'na rampo tanda tiku kumua. Tang merrau tana kada kurrian sumanga' lan te salunna bating tang menta'bok bilang bisa lapolean paraya lan te lambananna kamadandenan. Belanna sanda ulangi to ma'rapu tallang la umpokada kurrian sumanga' sanda kalu dende angga to ma'kaponan ao' la ussabu polean paraya. Karampoan tari massola nasang natubu painan kalua' tulangan ditima ma'pulo lollong. Endek dirande ma'au tangkana suanna nasaupa niatu katongkonanta nasumpu lolokna lauku pendaunanna. Tabe' lako kita salurara salubuku, tumanna panaria tannung inde lantang karampoan boyo kaisumang to mata'ka kukua tabe'. Tabu bailo musuleng kararata, taku karang koli gallentengta, taku karang koli gallentengta, taku bainang tu mangka dipapatuangki, dio padako tamane sumpu lolokna, paupu pendaunanna tu diona katongkonanta. Dipamaleso lako kita salurara salubuku tu rampo tongkon. Mempatu lako anak to mate, la umpatarruki katongkonan, ba'tu la umpasunnanki kamarintinan, la daoki alang letter C, alang letter D, lantang nomoro 7, sitarru' lantang nomoro 21. Iyo dadi salurara salubuku tu tiumba jomai padang di Batualu, pakala tiumba padang di Tokesan. Iatu la tanai patarru' katongkonan, ba'tu la umpasunnanki kamarintinan, la daoki te alang letter C, alang letter D. Lantang nomoro 7, lantang sitarru' lantang 21. Tu'tun ma'tangkian suru'. Iatu la disitiruan to diona tangkian suru', iamatu Yopi sola Kadar. Tolepa tangkian suru' iatu la disitiruan Yopi sola Kadar. Lampio, rokko banua Pak Saldi Lampio, rokko banua Nek Rizka Dayang Malakiri, rokko banua Nek Saka Parakayu Sibenua. Tollong oi, senga' oi, ombo' oi, laen oi. Ra'ba oi sanga salu rengke, endek oi sanga minanga lambe'. Inang senga' ia ke to diannan ulelean, inang laen ia ke to dipalumpunanni bisara. Na mammae tang pakundun, na lonni tang malilu tindo. Pantaranakna tongkonan layuk palolloanna esungan pa'kalandoan. Ia mabanuanna ditingara tuka' tongkonanna dimanta lulangngan. Merroro tiku tangkena lamban tasik waka'na. Iamo to mamma' pinamela ilan kulambu manikna, to matindo balian ilan sane kandaurena. Taruk bulaanna tongkonan layuk kaero lumingka diomo te ulu ba'ba, disali sangka' diomo te tarampak ditande menanda bisara. Angga to tiumba lan mai lili'na padang di Sibunuan pantaranakna Gandang Boro. Tongkon duka batu rupanna pantarisan makaraengna pantaranakna ulu gayangna padang di Sangalla' to dipokaro poko' bulaanna lili'na basse tangngana tiumba padang ditumbang datu. Tondok naolai salu natariki minanga lambe', tondok pangarammean bonga, pessimbongan nasaleko pantoresan nabalean, pangalambaran sambo ra'tuku, taruku turiangna sinene' palotongan ilan mai padang di Malakiri. Iamo panisurarana padang di Sulawesi bombong bulaanna daenan di Salemes. Langngan siayo kalamba sibarru barana. Pantaranakna padang di Irian tondok untambuk bulawan tasak. Umparibate nane tangkarauan. Lilingi bontong tondok na nene' miponene' tiku tambe mala tedong. Daenanna to dolo mipoto dolo. Talimbong diomo te ballaran ampa' tang sala suka' tasik miki duka diomo te rantean tuyu tang pinda ia'na. La sipamato induk diong kapuran pangngan sipamanu karurungan diomo pelambaran baulu. Pakalalimbong to ma'rapu tallang la tasik angga to ma'kaponan la umpalimbong kada sangbuku. Rokko suleng karara'ta la umpatasik sangapati ulelean diomo riwan mala'bi'ta kumua. Tutunmo karampoanta. Langngan kitimang ma'bula lollong endek kirande ma'ao tangkene soban diparandang ma'tallo tampo.